السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو إن شاء الله غنشوفوا التصحيح ديال ليكزامان 2015 سيسيون نورمال. نبداو على بركة الله. هنا عندنا لو سوجي ديال ليكزام. La société Mutandis Saal est une entreprise spécialisée dans la production et la commercialisation des pièces métalliques pour l'industrie. Donc, ils vous donnent des informations et des annexes à propos de l'exercice 2014. هنا je vais traiter juste la partie ديال l'amortissement. هنا شنو عطاونا l'état des émulations amortissables. Donc il faut savoir lire l'état des émulations amortissables. Ça c'est la valeur d'entrée. عندنا la date d'entrée de chaque immobilisation, le mode d'amortissement de chaque immobilisation, l'auto qui est constant ou dégressif, cumul d'amortissement pour l'année précédente et l'observation concernant le coefficient de l'amortissement dégressif et concernant avec le mobilier de bureau 1 qui était cédé le 15 de 2014. Travail à faire, la première question, calculer le cumul d'amortissement d'immobilier 1 au 31/12/2013, elle a donné l'élément compte. Deuxième question, calculer les dotations aux amortissements de l'exercice 2014. Deuxième question, enregistrer les dotations aux amortissements et la régularisation relative à la sortie de mobilier 1 en justifiant les calculs. Attention, toujours, parce qu'on justifie le calcul, il faut justifier les calculs et ça sera noté. Et la troisième question, remplir les annexes B2 et B2 bis. وهذا غالبا تعطيهم sous forme d'annexe donnée. Donc, من بعد on a des annexes 1 et l'annexe 2. Sur la première question. La première question, il y a calculé le cumul d'amortissement d'immobilier 1 au 31/12/2013. Donc, il a في l'exemple هنا إمتى تشرى هذا الموبيلي؟ تشرى le 12/4/2010. حنا بغينا le 31/12/2013. Donc, c'est la date qui séparait هاد le 12/4, le mois 4/2010 tel le mois 12/2013. هنا ماشي avant la après, on a dit exactement 2013. Donc, c'est نوقف حتى 2013. Valeur d'entrée ديالو هي 21 600 et le taux il est constant ديال 2%. ما كيهمناش هاد السيدي لأن السيدي في 2014 هما بغاو الكيميل ديال 2013. Donc, la formule ديال système constant, valeur d'origine fois le taux fois M sur 12. Le mois d'acquisition, le mois 4 2010, 2010, 2000, deuxième année 2011, 2012 et 2013. Donc, عندنا هنايا combien sépare عندنا من في le mois 10 تشرى في le mois 4. Donc, من le mois 4 حتى le mois 12 كاين عندنا 8 mois. 2011 كاملة 12 mois. 2012 12 mois كاملة et 2013 12. Donc إلا جمع التوتال ديال هاد لي موا 36 زائد 8 هي 45. Donc هنايا la valeur d'origine هي 21 600 fois 10% fois 45 fois 45 sur 12 هي 8100. Deuxième question, calculer les dotations aux amortissements de l'exercice 2014. Donc هنا سنرجع لهاد الطابلو دي زيموبيليزاسيون ونشوف كل وحده فيهم شنو هو السيستيم ديالها و est-ce qu'elle est cédée ou non, est-ce qu'elle est acquis au cours de l'exercice ou est-ce qu'elle est totalement amortie au cours de l'exercice اللي خدام عليه اللي هو 2014. نبداو بلي فري. حنا لي فري القاعده كتقول لنا لي فري ils se calculent toujours sur 12 mois. Donc pour les frais de publicité je vais prendre la valeur d'origine fois le taux. 48 في 20% هي 9600 درهم. Pour le matériel outillage هنا عندنا système dégressif. Donc dégressif وتشرى في 2011. Donc j'aurais besoin ديال باش نلقى la dotation ديال 2014 خاصني الفينا ديال 2013 والفينا ديال 2013 هي la valeur d'origine ناقص كيميل ديال 2013 والكيميل ديال 2013 عطاو ليا ديجا. دونك غناخد 330000 اللي هي لا فالور دونطري نقص منها 184470 باش كيعطيني لا فينا ديال 2013 اللي فان 2013 غتكون هي ديبي 2014 واللي غنكالكولي عليها لا دوطاسيون فوا لو طو
اللي هو 30%. 10 في 3 هي 30%. دونك غيعطينا 43659. دونك هنا سي با لا بين دو كومباري، ما محتاجيش نديرو لا كومباريزون ما بين طون كونستون طون ديغريسيف، لان عندي 10% غيعطينا هي 10 سنين، يعني باقي بعيد باش يولي طون كونستون كبر من طون ديغريسيف. ندوز دوزيام بوغ لي موبيليزاسيون ديال الموبيلي دو بيرو. عندنا موبيلي 1، موبيلي 1 فالو دونتري فوا تي فوا ام سير 12، وهاد الموبيلي قالك سي دي في لو موا 2، دونك غندير 21600 فوا 10% فوا 2 سير 12. خدينا هاد لو 2 موا ديال موا دو سيسيون ديال 2014، 360 درهم. موبيلي 2، موبيلي تشرا او كور دو لاني، دونك غنحسب لي من الموا 5 2014 حتى 31 12 2014، غنحسب من 5 حتى الموا 12 غيعطينا 8 موا. دونك غناخد 8400 لانها كونستون فوا لوطو فوا 10% فوا ام هي 8 سير 12 هي 560. من بعد كندير لو توتال ديالهم بجوج باش نديرهم في لو جورنال. 360 زائد 560 هي 920. Passons à la question 2A. Écriture comptable. Passer les écritures comptables relatives aux dotations. Donc, je vais reprendre هذاك الشيء اللي حسبناه tout à l'heure. منهم غناخد les données ونعمر بهم لو جورنال. دونك حنا عارفين بانه au début ديال لي كونت je vais faire les comptes ديال dotation. هنا عندنا dotation des émotions en non valeur les frais, وعندنا dotation des émotions corporelles. في الكريدي je vais mettre l'amortissement ديال هادشي. Donc je divide le compte des dotations d'exploitation aux amortissements de l'émulsion non valeur, 9600 حسبناها هنا déjà. Et le crédit, je vais mettre amortissement des frais de publicité de même montant. Attention, ma qui compte différence. Par respect de la partie double. Deuxième dotation, dotation corporelle d'exploitation aux amortissements des immobilisations corporelles. هنا كنجمع فيها tout ce qui est corporel. هنا ناخذ الماتيريال والتياج وغنجمع معاهم الموبيلي دو بيرو. دونك إلا جمعت هاد الجوج غيعطينا 44573. الكريدي جو في كريديتي لو كونت ديال لامورتيسمون دي ماتيريال والتياج بالمونطون اللي لقينا 43653. Et je vais créditer encore une fois l'amortissement des mobiliers de bureau 920 درهم. و je vais faire le total باش كيعطيني dotation corporelle. Les bélés, je vais mettre dotation de l'exercice 2014. Rappelons que nous travaillons toujours au 31-12. Maintenant, les écritures relatives à la régularisation de la sortie d'immobilier 1. Donc, l'immobilier 1, on a les données d'hier, 21 600. Ou déjà, on a le cumul de l'année dernière. On a la dotation d'hier là. Donc, باش نلقى الكيمول عارف بانه عندي جوج طرق. اما je vais prendre 21 600 ونضربها في 10% ونضربها في مجموع ديال الشهور من نهار تشرى، يعني من 2010 شهر 4 حتى نهار لا سيسيون لا دات دو سيسيون 15 حتى الموا 2 2014. يعني عندنا 9 شهور في 2010 وعندنا 11 و 12 و 13 36 ونزيد عليها جوج هي 47 شهر على 12. ولا ندير الطريقه الثانيه. انا حسبنا ديجا جاوبنا على السؤال ديال كيمول ديال الموبيلي دو بيرو ديال 2000 لقيناه ديجا اللي في لا كيسيون الاولى لقينا الكيمول هو 8100 ولقينا لا دوطاسيون ديالو في هي 360 ديال 2014 وعندنا الكيمول هنايا ديال 2013 اللي هي 45. باردون هنا كاين واحد ليرور، هنا ماشي 8 موا، هنا راه 9 موا من شهر 4 حتى شهر 12. دونك نكمل دابا نرجع لا سورتي قلنا لو كيميل ممكن نلقى الطريقه الثانيه الكيميل ديال 2013 ونزيد لي دوطاسيون ديال 2014 هي 8460. الفينا سي لا ديفيرونس ما بين الفالور دوريجين اللي هي 21600 والكيميل حسبنا طالور، ومن بعد جونغوجيستر هذيك لا سورتي. لا سورتي دونك جو ديبيت لو كونت ديال امورتيسمون دي موبيلي دو بيرو بالكيميل دامورتيسمون اللي حسبنا، لا فينا بالمونطون ديال لا ديفيرونس بين في او اي لو كيمول، اي لا سورتي ديال ليموبيليزاسيون من الباتريمون ديالنا بلا فالور دوريجين ديالها. ليموبيليزاسيون qui a été sorti, c'est le mobilier de bureau. Les BD, on va mettre sortie d'immobilier 1.
l'extrait des tableaux des immobilisations autres que financières, exercice qui va du 1/1/2014 au 31/12/2014. هنا باش نعمر l'annexe j'aurais besoin juste ديال les valeurs d'origine ديال les immobilisations و les dates ديالهم باش نعرف واش شرا في داك العام ولا قبل. نبدا دابا نعمر. عندنا les frais de publicité, donc ça fait partie des postes frais préliminaires. Attention, ما كنديروش les comptes là, كندير les postes. C'est vrai le compte frais de publicité ولكن le poste ديالها هو frais préliminaires. إلا شفت لا دات هنايا لا دات شرا في 2014 دونك لا بروميير كولون ما غنعمروش لأن لا بروميير كولون تنديرو غير لي زيميسيون اللي تشراو avant 2014 avant هاد ليكزيرسيس اللي خدام عليه أنا. Il n'y a pas de diminution donc غيبقى المونطون بريت فان اللي هو ديبي ليكزيرسيس زائد l'augmentation moins diminution هو نفسو 48 درهم. L'immobilisation incorporelle, on n'a pas une immobilisation corporelle. Puis d'abord l'immobilisation corporelle. L'immobilisation corporelle, le premier compte matériel-outillage, donc le poste d'IEL ou installation technique, matériel et outillage. Le plan comptable est là 233, le poste. Déjà, le matériel, la date d'IEL ou تشرا قبل 2014, donc خاصو يبان لنا la première colonne ديال montant brut début d'exercice, la valeur d'origine ديالو 330,000. ما شرينا والو ما بعنا والو دونك غيبقى عندنا لو ميم في لا فان ديكزيرسيس. مشي الموبيلي دو بيرو. موبيلي دو بيرو ça fait partie des postes mobiliers, matériel de bureau et aménagement divers, le poste 235. شوف هنا عندنا موبيلي 1 شرا قديم دونك غيبان لنا في لا بروميير كولون 21600. وهاد موبيلي 2 شرا في 2014 دونك غيكون في لوغمونطاسيون ديال 2014 8900. ديمينيسيون بعنا هاد الموبيلي 1 تباع في 2014 دونك خصو يخرج بالسورتي ديال 21600. حتى لا رجعنا للكتابه ديال السورتي. الا رجعنا للكتابه ديال السورتي غنلقى بانه هنا خرج بالفالور دوريجين ديالو بار ريسبي ديال برانسيب دو كو هيستوريك. دونك اون فان دو كونت عندنا 21600 زدنا شرا 8400 ديال الموبيلي 2 بعنا الموبيلي القديمه 1 بقينا اون فان دو كونت الموبيلي 2 بالفالور دوريجين ديالو 8400. اتونسيون هنا كاينين دي زيرور اللي كيداروا في هاد الطابلو سيرتو في الكولون ديال ديمينيسيون. كاين بعض الدراري اللي شنو تيدير هنا ما كيديرش الفالور دوريجين كيدير البريسيسيون الوغ كو سي فو. توجور هاد لو طابلو on va mettre uniquement les valeurs d'origine. Puis la dernière question اللي هو طابلو دي l'extrait du tableau des amortissements B de vis. في هاد الطابلو دونك غنحتاج غير جيست je vais pas recourir le valeur d'origine ولكن غنحتاج l'amortissement cumulé وغنحتاج les dotations. دونك غنحتاج هنا لا بروميير كولون واش عندنا شي كيميل ديال avant 2014 يعني 2013. الا شفت في الاولى الفري دو بوبليسيتي فري بريمير ما عندهاش كيميل ديال لا بروميير اني. مشيت للماتيريال اوتياج عندنا 184470 في l'installation technique matériel outillage montant brut début d'exercice. وإلا شتنا راه حسبناه في لا بروميير كيسيون قال كالكيلي لو كومول دامورتمون ولقيناه هو 8100. دوزيام كولون دوتاسيون. دونك دوتاسيون كنرجع هاد الكولون كنرجع لو جورنال. ديجا لي فخي 9600 الماتيريال اوتياج 43650 و 920 بالنسبة للموبيليي دو بيرو. دونك من هنا غنعمرها لي دوتاسيون ناخد 9600 43650 و 920. Troisième colonne, l'amortissement sur immobilisation sortie, بمعنى soit les immobilisations en non-valeur totalement amorties ou bien les immobilisations corporelles cédées. هنا ما عندناش عندنا غير سيسيون ديال الموبيليي. غنمشي لسيسيون. شحال عندنا في كيميل ديجا في هاد الكتابه لقينا هو 8460 دونك جو ميتر 8460. الكيميل فين شنو كندير كيميل دي في بلوس لي دوتاسيون موان لي زامورتيسمون sur immobilisation sortie وغيعطيني هذا 0 زائد 9600 ناقص 0 هو نفسه 9600. 148170 زائد 43650 ناقص 0 غيعطينا 228120. 8100 زائد 720 ناقص 8460 غيعطينا هو 560. دونك هاد l'examen ديال 2015 a pris fin. Je vous remercie pour votre attention et je vous donne rendez-vous Inch'Allah avec d'autres vidéos et à très bientôt.